buen hombre! ¡Tráiganos 5 cenas completas! Y anótelo todo en la cuenta de la chiflada esa. Nos enfrentamos a un hechicero muy poderoso. Debemos de ser prudentes. No hay más que hablar. ¡Ey, oiga! Cuando pueda tráiganos 5 platos más de entremeses. Aún no me encuentro totalmente recuperada, pero probaré, a ver. ¡Bola de fuego! ¡Ja! Le echo de menos. Con lo mal que nos llevábamos a veces. Hemos pasado por mucho juntos. Hace casi 1 año y medio que nos conocemos. Hemos luchado contra bandidos, demonios. Incluso nos disfrazamos para representar una obra de teatro. En ocasiones lo pasamos muy mal, pero la suerte siempre ha estado de nuestro lado y hemos salido airosos. Jamás pensé que podría echarle tanto de menos. No lo puedo evitar. Su ausencia me ha dejado tal vacío en el corazón que no sé si seré capaz de soportar. Gaudí, vuelve, por favor. Te necesito. ¡Gaudí! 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 ¡Gaudí, no! ¡Gaudí! Más negro que la oscuridad, más rojo que la sangre que fluye, se oculta en las mareas del tiempo. Bajo tu sagrado nombre, ahora juro a la oscuridad, por el poder que vos y yo poseemos, que todos los estúpidos que se interpongan en nuestro camino sean destruidos para siempre. ¡Mata!